Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam kesempatan kali ini gue mau bagiin pengalaman gue saat kemarin naik di salah satu gunung di Jawa Barat. Tapi maaf, gue nggak sebutin nama gunungnya, takut gue mengada-ngada soal cerita ini. Cerita ini bermula ketika niat gue mau solo hiking di salah satu gunung di Jawa Barat. Jadi waktu itu sekitar bulan kemarin gue itu niat mau solo hiking di gunung itu, tapi H-2 sebelum pendakian ada yang nge-DM gue di Instagram gue. Dia mungkin sering lihat video gue juga naik gunung, jadi dia nge-DM gue. Isinya itu, "Bang, naik yuk," kata gue. "Ayo." Terus gue nanya, "Mau naik kemana nih?" Dia bilang, "Kemana aja lah, gue pemula gitu." Terus gue, "Ya udah, ngikut saya aja. Kebetulan gue mau naik di gunung ini." "Oh ya udah bang, gue ikut aja." Nah, H-1 sebelum pendakian gue ketemu dengan dia di salah satu warung angkringan di Karawang. Di situ gue bahas peralatan, logistik, dan perlengkapan yang akan dibawa ketika mendaki. Keesokan harinya di pendakian, gua nge-DM lagi dia, "Bro, gimana nih, gua udah siap nih." "Oh ya bang, gua OTW ke kosan." Kebetulan waktu itu hari Sabtu, gua masih kerja. Jadi gua kerja itu shift 1, pulang jam 2 siang, dan gua langsung siap-siap prepare perlengkapan dan logistik yang akan dibawa untuk pendakian nanti. Setelah itu dia sampailah di kosan gua. Nah, setelah sampai kita prepare lagi itu. Kita prepare, kita pastiin bahwa perlengkapan itu sudah siap. Nah, setelah perlengkapan siap, kita berdua langsung ke base camp pendakian. Dari kosan gua ke base camp itu sekitar 2-3 jaman. Jadi gua berangkat itu sekitar jam 3-an, nyampe sana itu sebelum maghrib. Waktu gua masih ingat nyampe base camp itu sebelum maghrib. Nah, di perjalanan itu ya lumayan, karena perjalanan di Jawa Barat itu didominasi oleh perbukitan ya, seperti itu. Di perjalanan juga kita sempat kehujanan, tapi hujannya hujan ringan. Kita sampailah di base camp. Nah, ketika kita sampai di base camp, kita tidak langsung naik. Kita istirahat dulu di situ, karena waktu sampai di base camp itu waktu maghrib guys. Jadi kita istirahat, kita makan. Kebetulan saya sholat dulu. Nah, setelah selesai semuanya, kita akhirnya simaksi deh. Kita ngisi data diri, kita ngasih nomor handphone, kita ngasih ID card. Nah, setelah selesai semua, kita langsung nanjak deh. Kebetulan gue masih ingat waktu itu nanjak sekitar jam 18.20. Gue masih ingat, gue nanjak jam 18.20 dari pos simaksi. Di awal pendakian itu tidak ada hal-hal aneh, tidak ada hal yang mencurigakan. Di awal pendakian itu lancar, treknya landai. Kebetulan gue ngimbangin teman gue juga, karena dia untuk pemula belum terlalu banyak. Sebenarnya gue juga pemula. Gue nggak bilang gue pendaki profesional, gue nggak bilang gue pendaki yang sudah mahir, gue nggak bilang gitu. Gue ini hanya hobi, gue hobi mendaki, gue hobi ngalam, gue pecinta gunung, gue pecinta alam. Jadi ya trek-trek seperti ini gue udah lumayan paham. Jadi gue ngimbangin langkah dia yang bisa dibilang juga pemula. Di awal pendakian tidak ada hal-hal aneh, tidak ada hal-hal yang mencurigakan. Kita sampai di pos 2. Kita sampai di pos 1. Kita dari pos simaksi menuju pos 1 itu sekitar 1 jam. Kita tempuh 1 jam, kita sampai di pos 1. Di pos 1 itu kita nggak berhenti, kita nggak istirahat, karena
karena saya ngejar supaya nggak terlalu malam di pendakian, supaya nggak terlalu malam di jalan, karena semakin malam di jalan itu semakin berbahaya. Karena gue yakin di sekitar sini masih banyak binatang-binatang buas, terutama sudah mungkin para pendaki juga paham mungkin adanya serangan babi itu sangat memungkinkan sekali kalau kita terlalu lama di jalan. Begitu saya tidak berhenti di pos 1, akhirnya gue memilih lanjut perjalanan menuju pos 2. Ketika perjalanan menuju pos 2 itu juga tidak ada hal-hal aneh, tidak sama sekali hal aneh. Gua juga ngobrol-ngobrol sama temen gua, kita ngobrol biasa, tidak ada hal-hal aneh, kita ngobrolin pekerjaan. Sampailah kita di pos 2. Nah di pos 2 juga gua memilih nggak istirahat nih guys, gue cuma minum bentar sekitar nggak ada 5 menit. Gua memilih untuk langsung lanjut ke pos berikutnya karena takutnya kita kemalaman di jalan dan semakin berbahaya itu. Nah di sini mulailah gua ngerasa aneh nih di jalur pendakian itu. Gua ngerasa aneh, carrier yang gue bawa ini terasa sangat berat sekali guys, terasa 3 kali lebih berat karena gue itu waktu itu bawa logistik. Karena teman gue itu belum terlalu mahir dalam pendakian, akhirnya gue lebih memilih carry yang berat yang isinya logistik. Waktu itu sekitar ada 15-20 kiloan. Jadi carry yang gue bawa ini rasanya 3 kali lebih berat dari awal pendakian. Mungkin gue di situ belum berpikiran mistis, gue di situ belum berpikiran yang enggak, gue masih positif thinking bahwa mungkin gue kecapean dari pulang kerja, nggak istirahat, gue langsung jos ke base camp terus langsung nanjak di pos 1 2 juga gue nggak berhenti. Mungkin di situ faktor kelelahan juga mungkin. Jadi carrier yang gue bawa itu 3 kali lebih berat guys. Gue di situ masih positif, gue nggak mau mikirin yang enggak. Nah akhirnya gue lanjut perjalanan di antara pos 2 menuju pos 3. Estimasi dari pos 2 ke pos 3 itu aslinya 40 menit guys, 40 menit. Tapi karena gue merasa carry gue sangat begitu berat dan juga langkah teman gue juga sering ketinggalan, akhirnya gue di perjalanan itu sudah 1 jam tapi belum nyampe pos 3 guys. Waktu itu kita nyampe di pertengahan, mungkin mau sampai di pos 3. Nah karena gue ngerasa udah gak kuat lagi sama beban yang gue bawa, akhirnya gue memilih untuk istirahat. Gue bilang ke temen gue, bro kita istirahat aja di sini. Oh ya udah gue ikut aja. Akhirnya gue istirahat di salah satu batu besar, terus ada pohon di samping kiri saya itu pohon, dan di sininya itu jurang guys. Gue duduk di sini dan teman gue duduk di batu besar itu. Kita minum dulu, kita istirahat sekitar 10 menitan lah. Kita istirahat, kita ngobrol-ngobrol lah. Di situ mulailah gue merasa aneh. Di situ gue merasa aneh. 2 kali gue mendengar suara seperti hauman, gitu. Suaranya jelas sekali 2 kali. Yang pertama itu agak jauh, yang kedua itu sekitar setengah meter dari telinga gue guys. Itu jelas sekali suaranya hauman. Di situ gue juga nggak mau mikirin yang enggak, gue masih positif thinking, gue nggak berpikir bahwa ada apa, gue nggak. Itu gue masih berpositif thinking dan akhirnya gue lebih memilih untuk ngobrol sama temen gue hirauin suara-suara itu sampai waktu itu nggak sengaja lamp gue itu nyorot ke dia, terus gue sorot ke atas, dan di situ matanya merah, hitam, besar, tuh ada di atas batu. Di situ gue udah bilang, wah ini udah nggak bener ini, dalam hati gue ini udah nggak bener.
matanya merah tuh ngeliat ke gue guys. Coba lu bayangin dipelototin sama orang gede, itu udah serem banget. Apalagi gue dipelototin sama yang hitam, tinggi besar, hitam, matanya merah. Dia ngeliat ke gue itu dengan tatapan yang tajam. Di situ gue udah berpikir, gue harus cabut dari sini, gue harus segera naik, ini udah nggak bener. Gue bilang ke temen gue, ayo bro kita berangkat. Akhirnya gue sama temen gue melanjutin perjalanan. Nah, lu bayangin aja guys, si sosok ini ada di atasnya temen gue. Nah, dan ini jalur yang kita lewatin itu di sampingnya dia, si sosok besar itu. Kita ngelewatin itu di sampingnya dia. Gue di situ berani nggak berani gue harus lewat, karena gue takut temen gue itu kesurupan guys. Akhirnya gue dengan keyakinan gue baca doa, gue baca istighfar, gue bismillah, bismillah ya Allah lancarkan pendakian ini. Gue lewat lah itu ke samping si besar itu, gue lewat, temen gue juga lewat. Ketika gue nengok ke belakang, gue corot lagi, si besar itu udah hilang guys, alhamdulillah. Nah, gue lanjutin perjalanan menuju pos 3. Akhirnya gue sampai di pos 3. Di pos 3 gue nggak berhenti guys, karena tadi juga berhentinya terlalu lama. Gue nggak berhenti, gue lanjutin perjalanan di pos selanjutnya, itu pos 4. Nah, setahu gue di pos 3 itu pertemuan antara dua jalur. Tapi ketika gue sampai di pos 3 itu nggak ada jalur lain selain jalur yang gue tempuh ini. Di situ gue juga merasa aneh. Di situ gue lurus ngikutin jalan. Nah, ketika gue masuk ke jalur itu terdengar suara hentakan tanah, hentakan kaki. Hentakan kaki yang pertama itu agak jauh dan suaranya nggak terlalu besar. Yang kedua agak dekat, yang ketiga dekat, yang keempat sangat dekat guys. Hentakan kaki, dan gue yakin itu bukan hentakan kaki temen gue, karena hentakan kakinya hentakan kaki yang sangat seperti hentakan kaki orang besar guys. Dan gue yakin itu bukan temen gue. Pas gue sadar, wah ini udah nggak bener, ini pendakian sudah nggak bener. Gue berhenti di pertengahan jalan. Stop guys, stop. Kenapa bro? Kita berhenti dulu di sini. Akhirnya kita berhenti, dan benar saja ketika gua corot lagi, ketika gua corot trek pendakian yang kita lalui, itu tidak ada guys. Itu seperti rumput tinggi, alang-alang, dan langsung ke jurang. Fix gue tersesat di situ. Dan gue astagfirullah, gue tersesat karena mungkin disesatin oleh penunggu di sana guys. Akhirnya gue balik deh tuh, dan ketika gue balik, subhanallah, astagfirullahaladzim, itu alang-alang tinggi guys. Tidak ada sama sekali trek pendakian, Yang bikin aneh, ketika gue lalui itu gue nggak ngelihat kanan kiri itu seperti trek biasa. Gue nggak ngelihat bahwa gue itu masuk ke alang-alang tinggi, gue nggak ngerasain. Akhirnya gue baca doa, karena gue teringat hadis Rasulullah bahwa kerajaan jin itu adanya di laut dan di gunung-gunung. Gue teringat hadis itu, dan akhirnya bahwa segala obat itu Al-Fatihah. Akhirnya gue bacain Al-Fatihah dengan sungguh-sungguh. Gue bacain, ya Allah tolong hamba, tolong kasih jalan yang benar. Akhirnya gue melihat segerombolan kunang-kunang guys. Nah, menurut kepercayaan orang tua zaman dahulu bahwa kalau ada kunang-kunang pasti ada makhluk halus. Tapi gue nggak berpikir ke situ, gue bodoh amat. Kunang-kunang itu seperti menunjukkan ke jalan trek pendakian yang benar guys. Akhirnya gue ikutin kunang-kunang tersebut, dan alhamdulillah gue kembali ke trek pendakian. Dan anehnya nih guys,
itu sudah sampai di pos 4, bahkan mau ke pos 5. Jadi gue masuk ke situ itu seperti masuk ke ruang apa ya namanya, seperti masuk ke ruang antar waktu guys. Gue seperti masuk ke ruang itu agar sampai ke pos berikutnya itu lebih cepat, dan itu gue lalui. Itu terserah buat kalian yang percaya atau tidak cerita ini, karena gue nggak mau maksain kalian buat percaya, karena ini pengalaman mistis. Sebenarnya sebelum pendakian ini juga gue pernah ngalamin hal mistis, tapi ini pengalaman termistis yang pernah gue alamin saat mendaki. Gue nggak maksa buat kalian percaya, tapi terserah. Tapi ini benar-benar hal yang gue alamin ketika kemarin mendaki guys. Akhirnya gue sampai di pos 4 dan pos 5. Di situ pos terakhir, dan kita mendirikan tenda seperti biasa. Dan di pos 5 itu ada sekitar 2 tenda. Waktu itu dari Cikampek dan dari Jakarta. Waktu itu gue sampai itu ada 2 tenda, dan si 2 tenda tersebut juga ngalamin hal yang sama guys. Dia mendengar hauman itu, tapi dia tidak ditamakin. Oke guys, mungkin seperti itu cerita yang bisa gue bagiin ke kalian. Buat kalian yang pernah ngalamin hal mistis apapun seperti pendakian ataupun hal mistis ketika di rumah, mungkin kalian bisa share ataupun bisa komen di bawah ini, kita berbagi juga. Dan buat kalian yang belum subscribe channel ini, subscribe dulu agar channel ini tuh lebih berkembang guys, lebih berkembang, memberikan hiburan, memberikan informasi, memberikan wawasan kepada kalian semua guys. Oke, see you next time.